Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dengan saya Mencari channel. Saya bertempat di lokasi di Jati Padang Utara, Pasar Minggu, tepatan di rumah saya. Saya berada di daerah pemancingan kediaman saya nih. Ini kawan-kawan saya nih. Bang, sebutkan namanya bang. Conet. Yang satu bang. Bang Bulog. Oke bang, lanjut bang ya. Oh siap bang, siap. Coba video lokasi yang saya akan sediain. Assalamualaikum bang. Mau ngeplok nih bang. Izin bang, dengan siapa namanya bang? Ganda bang. Ini bang lagi ngapain nih bang? Oh siap bang. Udah lama bang operasi seperti ini bang? Alhamdulillah. Gimana semasa pandemi ini bang? Alhamdulillah ada aja bang ya. Oke bang, lanjut bang ya. Terima kasih. Di daerah mana bang? Di belakang Aburkon. Oh iya, posisi tepatnya belakang Kilat Pejaten Mall ya bang ya. Oke. Oh siap. Oke, makasih bang. Lanjut bang ya. Yo, assalamualaikum. Siap nih bang. Ya. Juragan pancing. Halo dong. Biasa nih bang. Gimana nih aktivitas, belum buka bang? Oh siang, oh siap. Lanjut ya. Kita coba memasuki area belukar nih, semak-semak. Mungkin ada sarang burung di sini. Simak untuk rekan-rekan Manuki berchannel.
sedikit. Kita coba menyusuri arah sebelah timur. Mudah-mudahan apa yang kita cari, sarang burung mungkin ada di sini. Mau view. Sedang tegakkan suara eman-eman memancing burung eman keluar.
Channel. Kita masuk ke area ini. Mudah-mudahan apa yang kita cari, kita harapkan sarang burung itu ada. Doakan saja ya rekan-rekan. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak lubang pun. Mencari di hutan yang sebelahnya. Sepertinya ada suara nih, suara burung, anak burung. Mudah-mudahan ada di sini sarang burungnya. Tuh, suaranya terdengar enggak, rekan? Sepertinya di atas. Menjelajahi. Assalamualaikum. Oke, kawan-kawan dan rekan-rekan Manuk Hiber Channel, mohon maaf untuk hari ini mungkin perburuan kita untuk mencari sarang burung nihil. Mungkin lain waktu kita akan mencari lagi review untuk sarang burungnya di area hutan perkotaan. Mungkin sessionnya, mungkin areanya mungkin di tempat yang lain. Ditunggu ya.